Kalau aku datang to your center, Yes. Faith Kalam, Yep. belajar Quran, kali aku bagi RM1. Oh. Okay. Macam mana boleh tertubuhnya kekuatan ni Dengan konsep infak. dengan konsep infak? Benarkan Nada menggunakan capital dan sebagainya? Hey, are you fasting, bro? Are we rolling? Okay. Yes. InsyaAllah. Okay. InsyaAllah. Okay. Lights off. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. InsyaAllah ni kawan yang kawan hebat. Wabarakatuh. Kali- Alhamdulillah. Kali ketiga sudah kemarin. Yes, Alhamdulillah. Alhamdulillah. InsyaAllah. Familiar face. Aku suka mana-mana orang ni. Hebat. Mudah-mudahan. Legend. Together legend. Ya. So masih menjalankan kelas Quran for free. Alhamdulillah masih mungkin dapat kala free itu yang lebih tepat insyaallah ya menjalankan seinfak seangkat-angkat hati ataupun membagi sumbangan seikhlas-ikhlas hati cuma tu. Salah ternyata. Minta maaf. Dalam kepala free mah. Asalkan free atau macam Actually free itu kadang-kadang ada yang salah faham kan. So ayat yang lagi sesuai dan memberi kefahaman kepada masyarakat, sumbangan ataupun infak yes. angkat hati. So cuma ni lah. Just untuk membagi gambaran orang-orang ramai. Kalau aku datang to your center, Yes. Faith Kalam, Yep. kalau aku datang sana belajar Quran, kali aku bagi RM1. Oh. Okay. Possible, of course, yes. Sebab kadang-kadang dengan RM1 ni kita keberkatan yang melimpah ruah. Sama kita RM1 ni yang membawa kita ni ke syurga. InsyaAllah. Masya Allah, Dan Masya itu asbab lah. Tetapi insyaAllah nilai yang akan tadi dipelajari dan nilai ilmu yang akan disampaikan ni ada nilai. Sebab Ada nilai. ilmu Allah itu kita ni dah tahu berapa nilainya. Masya Yang kita Allah. ni cari adalah keberkatan. Terpulang kepada kita ni macam mana ikhlasnya akan mengunjuk ataupun memberi dan sebagainya. Ada orang cakap ikhlasan ni dengan paksaan. What do you think of that? Banyak pula pendapat orang katanya kalau yang dah dipaksa dia kerana ikhlas. Banyak pendapat masing-masing. Tetapi mungkin kita nak ambil yang baiknya kali, bisanya. Kalau dipaksa something wrong akan happen. Contohnya long termnya wah. Dipaksa-paksa long termnya macam mana? Adakah let's say adakah anak itu akan menjadi outcome yang baik? Kalau dengan paksaan. Tetapi ada paksaan yang menjadikan outcome-nya yang baik. Mengikut keadaan. Mengikut keadaan So lah. ada waktu kita ni perlu memaksa. Ada perlunya kita ni perlu faham. Kalau lebih baik jangan dipaksa lah. So sakit kalau terpaksa ni. Indah maksudku tadi tu kalau macam mana memaksa ni orang kalahkan bersedekah. Awal-awal macam orang ni belum biasa bersedekah. Yes. Jadi paksa tu dulu sedekah tu memaksa diri sendiri dan lama-kelamaan jadi rutin. Mungkin memaksa dulu In that case boleh kali. In that case memaksa possible yang baik ni jadi masalah lah. Jadi masalah. Yes. Mungkin itu cara seorang-seorang. Mungkin selain daripada paksa ada psikologi macam mana supaya mau bersedekah. Macam mana diri kita ni mau bersedekah. Macam mana tu? Contohnya kan bersedekah ni kadang-kadang Allah cuma dunia RM5, RM10 korang kan beli minyak lagi korang sedekah. Payah aku cacat tu kan kadang-kadang terjadi. Can I share sekejap? Boleh, Can I cut you off? Minta maaf. Ada orang marah ni kalau aku cut off. Kalau in my case selalu itu bisioknya menyediakan RM1 kan. Tapi kadang-kadang RM1 tu habis. Tinggal RM10 saja. Boleh kalau 100 tinggal ya. 100 jarang tu kan. Dah kaya. Selalunya RM10 lah. Okay. Cuma akan bagi dia. Itu tu. So what's your So dalam sana lah macam mana kita ni memahami perkataan terpaksa tadi tu. So mungkin macam sudah contohnya tadi tinggal RM10. Di sanalah kita ni belajar macam mana untuk kehilangan RM10 tetapi Allah akan bagi lagi banyak. Di sana perlunya ada ilmu kan. Satu kita ni bertanya-tanya macam mana memperbaiki diri ni. Macam kita ni faham itah rezekiku Allah akan bagi aku bersedekah ni. Kalau RM1 mungkin aku akan bagi RM1. Tetapi Allah bagi RM10 ni untuk aku bersedekah dan Allah akan bagi aku lagi banyak. Masya Allah. So Okay. that's how menghilangkan Masya words Allah. paksa. Stigma paksa tu kadang-kadang orang akan terasa pressure, Yeah, pressure yeah. So why not kita digunakan perkataan yang sesuai menjadikan orang suka. Why not cuma tu kan. Yeah. Oh, I feel aku mau bersedekah. Aku mau sedekah, tapi sedekah yang bukan ada udang di sebalik batu. Ya. Ya tak, I think
I don't know which ayat or which hadis ada tu yang Allah sebutkan kalau petani sedekah tu tidak akan memiskinkan kamu. Yes. Ada lagi yang aku terbaca, duit yang ketani sedekahkan itu, duit ketani membagi ya, duit ketani itu sebenarnya ketani still punya. It's just that ia yang orang atu yang wherever tempat yang ketani agak tu, ia tu yang menjalankan ketani punya duit atau kira tani punya investment atau tu. Kira ya investment. Tadi macam melaburkan lagi banyak. Macam aku memang kena pandai anu instrumen di bank atau tu Doko pandai tu. Tapi kalau macam yang simple-simple. Yes, ni just to share balik my ni dari mula babah. Yes. Kalau beli minyak paling senang. Yes, lurus. Ada lebih duit. You know, why not bagi RM1, RM2 apa. Ya. Tu paling senang lah. For me, I like to membagi arah orang random. Wow, yes. Pasal apa? Kasal kalau orang yang random, ketani dah ada obligation. Ketani dah akan berfikir payah setan kan masuk arah ketani. Tu, kau bagi siapa orang tu, apa ya? Tani dah ada relationship sama ke dia. Tapi kalau ketani kenal orang tu, mungkin setan kan masuk arah ketani. Itu. Kau bagi ya something apa tu yang bagi kau tu catu sekarang dia je ni it's not that aku nak bagi orang yang aku kenal pulang, tapi if I have the choice, yes, I would bagi orang yang random lah. So this is about automatic mendidik untuk ketani ada akhlak yang lebih baik. Ketani bersedekah terbiasakan, macam tani terbiasa macam kalau lapar makan. Contohnya ketani bersedekah, tak lagi ada terfikir apa-apa, membagi saja. Ketani tahu dengan bersedekah ni membantu masyarakat, dengan bersilaturahim. Tani tahu ia memerlukan saat ani. Tani dah tahu walaupun contohnya tinggal RM1 saya di poket tani, tapi dengan ketani memberi, ketani tahu Allah akan membagikan kepelbagaian. So atu mendidik, okay, this is the good akhlak what you want now, especially akhir zaman. Cuma mana ketani kan berakhlak yang untuk berjaya mencapai dunia akhirat itu. Cuma tu. So sedikit dibagi, tetapi Allah akan bagi lagi banyak. Masya Allah. Dengar ada baru lagi ni. Apa yang baru ada? Yang apa ni yang baru ada adalah yang infak ni, Pak. Masya Allah. Apa tu? Cerita awal tu. Cuba tak? Alhamdulillah lah masa ni perkembangan yang baik mengenai dengan pusat-pusat pengajian ni lah, secara menggunakan secara konsep infak ni berkembang. Mula-mula yang ada itu ada di kita berapa tu? Kita alhamdulillah dapat dijalankan tempat dua di Sering Your House sama di Serusop ya, sama di Bunut tu kan? Bunut ya. So now alhamdulillah. Mana yang dah ingat tadi Bunut tu? Your House. Never apa. Okay, so alhamdulillah now I'm going to buka the headquarter now for my company lah, Fed Kalamat tu, which is the headquarter. Tetapi apa lainnya headquarter sama the two center that you have? Possible the two center I have now. I want to focus dua center ni untuk tempat orang belajar saya, sekolah dan sebagainya. Itu banyak guru-guru ke sana kan. So headquarter ni kita tempat center akan datangnya orang siapa saja untuk berurusan, especially dalam pengajian lah. Kelas-kelas mengaji, fardu ain, fardu kifayah dan sebagainya. Dan especially macam mana boleh tertubuhnya headquarter ni, you know what? Dengan konsep infak. Memang orang akan tanya, macam mana boleh you benarkan nada menggunakan apa tu istilahnya calculation untuk capital dan sebagainya. Ini yang cantiknya Islam. We trust Allah. Allah akan bagi macam-macam. Kita ni mau mewujudkan suatu tempat pusat pengajian untuk masyarakat semua sekali. Dan alhamdulillah headquarter yang ada masa ni, alhamdulillah hasil daripada parents yang selama ni support, percaya dan untuk mengajar anaknya, memberi sumbangan yang alhamdulillah cukup, dan aku simpan sedikit. Aku kumpul. Alhamdulillah Allah bagi aku jalan buka headquarter ini. Masya Allah. You know what? It's not because of the money. It's because of the doa parents yang support aku, doa kawan-kawan yang support aku. Mudah-mudahan aku pun one of them. You one of them yang aku pernah jumpa supaya aku semangat terus buatkan. Doa anak-anak murid yang mendoakan untuk dapat meneruskan pengajian ini. At the end, alhamdulillah
Alhamdulillah. The headquarter insyaAllah coming soon. Coming soon. Yes. Bila dibukanya? Mudah-mudahan urusan cepat. InsyaAllah bulan 9 dapat di Bulan open 9. sekarang. So masa ni tempat ada sudah. Tempat ada sudah, semua ada sudah, Alhamdulillah. Akhirnya yang difikirkan, is it I have to continue with the infak concept or have to Start yang something berdaftar lah istilahnya. Istilahnya Ada berdaftar. something berdaftar lah, ada requirement something like that. So macam mana? Is it aku have to teruskan infak ataupun I have to stop infak, teruskan dengan perniagaan yang biasa, cara perniagaan yang biasa. Yeah. So that one I still I know someone who can help you. is it? Yeah. Masya Allah. Siapa? Yes. I like. Yes, of He course. can help Nada you. orang lain. Nada orang lain yang dapat tolong Memang kita ni. Allah saja yang Allah dapat saja yang bantu dapat kita tolong ni. kita ni. Yes. Yes, So yes. that's the things. InsyaAllah mudah-mudahan Allah bagi aku kekuatan. Kalau dapat teruskan dengan infak, I will go with the infak. Yeah. Dan insyaAllah center di sini ni tah, kalau sebelum ni ada parents, ibu bapa yang selama ni mau minta tolong minta ajar anaknya, dan mungkin aku dah sempat untuk mengajar, dah sempat melapangkan masa untuk ke rumah diorang Dorang boleh saya datang silakan kemari. datang ke center ni. InsyaAllah mudah-mudahan berkat asbab Allah yang mendatangkan habis kita ke sana. Kita ni teruskan memperjuangkan amanah untuk mengajar anak-anak kita ni. Masya Allah. I can't wait for this. Ya, insyaAllah doakan mudah-mudahan. Itu tu. Ini yang I want to kita ni sadar. Contoh kita ni pressure with, of course we will pressure with money. Cuma anak akan bayar ni. Jangan akan bayar minyak dan sebagainya. Tapi kalau kita didik anak-anak memahami, percaya kepada Allah dulu. Allah akan bagi rezeki. Allah akan bagi kita ni kerja atau kerjaya. InsyaAllah anak-anak akan faham. Ini akan terpressure kah istilahnya masa ni, apalagi mental illness kah dan sebagainya. Sebab apa? Dengan mengingati Allah tu hati tenang kan? Yes. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Hati akan tenang dengan mengingati Allah. Tapi macam mana caranya? Caranya tadi mendidik anak-anak kita ni dan diri kita ni sendiri. Macam mana? Dengan adanya praktikal dalam kehidupan kita ni. Saat kita ni diuji, saat itu tah peluang yang besar Allah akan bagi kita ni. Masya Allah. You know, harapan paling sakit juga sebenarnya adalah harapan kepada manusia lah. Ya. Betul. Harapan yang cantik adalah harapan kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang ia akan bagi kepelbagaian kecukupan yang ia tahu untuk kita ni. La in syakartum la azidannakum. Ya. So banyak ayat-ayat Al-Quran itu memberi banyak. kita ni kekuatan. Yes, yang paling yang baru ni stumble upon, ya ayyuhalladzina amanu sta'inu bis-sabri was-salah innallaha ma'as sabirin. Minta pertolonglah dengan sembahyang dan sabar dan sabri was-salah. Sabar dan solat, sesungguhnya Allah bersama orang yang sabar. Membacakan ayat saja ni, bukannya bukannya berceramah. Ini tekanan apa yang dipelajari. Apa yang dipelajari. Tapi enggak, pasal belajar Arab je dulu. Jadi most of the ayat itu yang sanang-sanang lah, yang ada solat yang sabar itu sanang sedikit tanikan. For me, yang anulah mengingati, like you said. I just want to share with you. Yeah. Kejap, kita ni lihat doa salat duha. InsyaAllah ni powerful ni doanya ni. Powerful doanya. Tapi I just want to say juga, InsyaAllah, kalau dapat kita ni, yang orang yang belum tahu apa benefit solat duha ni, tolong jangan diberitahu dorang solat duha ni untuk kaya-kaya. Tolong jangan. Pasal kita ni mau, walaupun kita ni berharap pada Allah, that is not the end goal bah. Kita ni dapat solat duha sudah kaya kan. We have the time, we have the tapi kadang-kadang for me pun dicari lah ya solat duha ni. So kalau kita ni lihat sendiri you punya artinya yang doanya Allahumma inna duha inna duha adha ukata. Yes. Tahu. Terhafal. Terbaca tujuan lah. Okay. Dia boleh riak. Yes.
Ingat ku tu masa hari tu ada jumpa kawan bah. Masa hari belia recent jumpa kawan last time ku jumpa kau di masjid. Jangan bising di masjid. Main Jumat. Saya Jumat. Okay. Ya. Kalau kita ni lihat sini arti arti doanya ni nah. Ya Allah, jika rezeki masih di langit turunkanlah, jika di bumi keluarkanlah, jika sukar permudahkanlah. This one. Jika haram sucikanlah. I just want to share. I'm not saying I'm perfect in Tuhan sometimes ada miss lah juga. But I try my best to pasal dalam artikel ni juga Nabi ada pernah wasiat kepada Abi Hurairah, I think. Dia cakapnya Nabi ada tinggalkan 3 pesan, which is 1, puasa 3 hari sebulan, puasa sunat datang, solat witir sebelum tidur, sama solat duha. 3 pesanan dari Nabi, wasiat Nabi kepada Abu Hurairah. So doa ni aku sebelum ku tahu doa ni memang ada pernah mengamalkan doa lah. Tapi my friend Ustaz Nasyid dia yang ada doanya tu nya. Sekali sudah aku ni lihat jika haram sucikanlah. I feel like ini terus terang aku terasa sendiri. Duitku makin sedikit. Nda banyak masuk. Okay. Tapi aku reda. There's no, kalau katakan langsung worry itu menipu juga. Worry, tapi worry ko tu I just talk to him lah, like I know you gonna, I know you are I know you will owe up to what you promise me. Macam itulah. So terasa lah macam ya Allah, macam pasal doa kan sana, jika haram sucikanlah. Artinya kalau rezeki tani tu haram ndak ada tu karena sucikan. So I feel like my rezeki itu macam makin sedikit tapi reda. That's my experience with duha lah. Masya-Allah, tapi cukup. Allah cukupkan. I'm not worried about nipu je tu I'm worried lah macam what happens, like selalu ingaukan family lah dulu macam make sure anak bini ada cukup, and then after that my business, and after that growing. Dalam sambil kita ni mengingaukan anak dan bisnes itu, make sure ada kita ni mengeluarkan untuk sedekah. Yeah. So ni for me very strong lah. The impact dari situation yang you hadapi. Because of the doa ni menjadikan kekuatan atau datang. Ketenangan. Kuasa kekuatan, ketenangan. Tenang. Dan sebagainya. Walaupun duit itu kurang mencukupi dari bagi kita ni. Tapi bagi Allah mungkin, bagi Allah cukupnya. Ia akan bagi cukup. Tapi macam mana boleh kita ni dapat kekuatan macam tu? Atau orang yang semuanya semua kita ni mau. Tetapi macam mana kan barangan ni? Benar kan? Is it realnya? So from pengalaman hidup setiap masyarakat ada pengalaman masing-masing. So macam mana kita ni kan memahami konsep itu yang Allah akan bagi ketenangan dan kebahagiaan. So that's why dari sana tadi awal adalah macam mana ni kan percaya duit hanyalah duit kertas. So nilainya tu akan ada bandingan dengan nilai apa yang ada arah kita ni. Especially hati kita ni tu kan, dan keyakinan kita ni arah siapa yang membagi rezeki itu. So automatic kalau masyarakat difahamkan mengenai barang ni, kita ni insyaAllah semua sekali akan kuat-kuat menghadapi dan bersilaturahim dengan adanya silaturahim. Kadang-kadang because of macam mana boleh you kuat tadi tu antaranya ikut seorang mungkin antara lain silaturahim yang banyak menjadikan you tenang dan faham, dan antara membagi mudah urusan orang. Allah bagi cukup arah Yosef. Ini antara lain lagi mungkin orang lain macam myself sendiri mungkin mengajar orang, Allah bagi cukup ketenangan. And then orang lain lagi ada yang jenisnya mungkin membantu masyarakat, contohnya dari segi membuatkan rumah, tapi lepas itu Allah bagi kecukupan. Di sana praktikal dalam kehidupan tadi itu tadi praktikal apa saja isu yang happen praktikal. So itu yang mungkin menjadikan seseorang itu boleh yakin kepada Allah. Sebab setiap seorang mana sama kan kehidupan masing-masing. So tadi lihat kehidupan ujian kuat ni apa bidang arah kuat ni.
mungkin Allah mau uji aku untuk faham macam mana mendidik anakku ni. So Allah bagi aku rezeki anak yang soleh, yang solehah. So aku didik ia saya lagi. Allah bagi ketenangan. Walaupun duitnya orang istilahnya bagi kita ni dia cukup, tapi Allah bagi cukup. Anak dapat makan, anak dapat ke sekolah, anak dapat ikut cakap apa yang kata ni mau. So Allah bagi semua. Ya, so how kita ni kan memahami kehidupan ni sebenarnya. So itulah antara. Tetapi memanglah akan ada ujian setiap kali. Ini namanya hidup Namanya hidup, yes. Apa ada tu? ujian. Apa ni hadisnya ni innallaha iza ahabba abdan ibtalah. Jika Allah suka kepada hambanya, maka He sends test their direction. So itu saja yang kita ni perlu fikirkan lah. Macam ada orang, I'm not saying orang sanang atau tidak ada tes Mungkin orang punya tes, yes, orang sanang. So what are you gonna do with your kesanangan? Still juga ada ujian. Yes, sanang. Ya kena bagi duit banyak. Apa? What do you do with the duit? What will you do yang duit yang banyak? Atau ujian orang sudah tu. So kita ni yang kurang itu saja. Ni hadis sahih ni, innallaha iza ahabba abdan ibtalah. Sesungguhnya jika Allah sayang kepada hambanya, maka ia akan menguji. Yes. Yeah. So kita ni diuji, sentiasa diuji. And it is hard. It is hard sometimes. Macam how kita ni kan mendifferentiate ujian ataupun syaitan. Yang penting satu saja yang perlu kita ni ingat kali. Kalau ujian itu menghampirkan kita ni kepada Allah, that's from Him. Yes. Tapi kalau sebaliknya dan ujiannya makin jauh pula. Tu ujian syaitan dulu tu. So mungkin tadi have to think about it. Think about it. Macam mana untuk lebih dekat kepada, mungkin dapat dijauhkan, tapi dekat kepada, macam mana akan dekat lagi kepada Allah. Macam tu. I think ada juga ayat Quran betul yang mengatakan bahawa adakah kamu cakap kamu beriman sedangkan belum diuji? Yeah. Ada right? So that's the things yang banyak manual yang penting Al-Quran adalah manual kehidupan kita ni kan. So ada menyatakan kepelbagaian untuk membuat rujukan macam mana kita ni akan menghadapi hidupan ni. So itu antara kekuatan yang Allah berikan kepada kita ni. Perlulah kita ni belajar, memahami, bertanya dan sebagainya. Ya, penting bertanya tu. Kadang-kadang membaca tafsir tu kan. Padahal Melayu sudah tu kan my Quran has two tafsir per word sama yang di sebelahnya tu. Kadang-kadang dua-dua untuk faham. Apa kan dia nyukup? That's when I try to get English dia lagi untuk memahami apa sebenarnya tu ayat, maksud ayat itu. So that's why kadang-kadang kata ni ada tafsir Al-Quran kan, ini ada lagi tafsir lain-lain tu tafsir ni kan lain. Maksud ini ada lagi fahaman ulama mengenai dengan ayat ini. Satu kata ni merujuk kepada apa maksud fahaman ulama mengenai dengan ayat ini. Hari tu my friend Haziq Hisham shout out, ada yang men-share arah YouTube kali. Ya, kalau kan pasal tafsiran ni lah ni lah Munir, tafsir Munir, Dr. K. Yusof on YouTube. Kalau kan ia membagi a few different variation of tafsir lah. I think sehari satu muka surat tu dibuatnya. Wow. So di sana lah banyak bahasa sebenarnya, tapi tani merujuk ke mana-mana pihak untuk mengetahui barang ini is it valid ke dan sebagainya. So cuma itulah antara macam mana kan tahu boleh kita ni fahami, boleh dipercayai ke indah dan sebagainya. Sahih ke indah. So memang banyak tu namanya ilmu satu cara kita ni kan memahami lah, dan tahu dan percaya, yakin lagi. Sekarang ikut-ikut saja. Takut-takut ada penyelewengan, kekurangan yes. Terus pulang. Past tense. Okay, sebelum kita ni pindah ke tajuk lain, ada lagi kan in this kan dikongsikan. I think dalam topik ni sekarang selepas ni we can relate with something good for daily life dan target for life apa. I don't know, I don't have my source right now, but ada satu statement from a revert. Ia men-study Quran ni. First tu ia
came to the conclusion after I study Quran di benar, cakapnya 97%, 97% of Quran ini life lessons. Only 3% yang larangan, yang you know, commands dan larangan. 97% itu is actually way of life, you know, life lessons and all that lah. So, and of course, kalau lihat Surah Baqarah, mostly it's about mengomplain, apa tu namanya, membenarkan kitab-kitab lain seperti Injil dan Taurat itu memang wujud, tapi mengomplain yang orang tu sebenarnya kena ubah-ubah. Dalam Baqarah banyak macam itulah. Yalah, sioklah juga sudah membaca dulu masa tani sekolah. Nada melihat tafsir itu. Pasal lain kan Quran atau tani suka yang Quran yang yang nipis dikit itu kan. Jadi tidak payah dilihat yang hijau, yes. Jadi tidak payah dilihat tafsir itu. Tapi sudah bahasa-bahasa ni kan kadang-kadang berguna juga kan. Kan tahu apa isinya. Pasal for me I hate reading. Tapi alhamdulillah Quran that's my exception lah. Ya, pasal itu ayat yang itu kan Iqra. Itu my exception lah. Dengan membaca ni sebenarnya knowledge basar lah. Do you remember, think a few weeks ago kali ataupun sebulan yang lepas, mungkin sebulan kali sudah, ada I texted you voice message bertanya, oh yes, ada orang mencari guru. Yes. Sebenarnya orang yang mencari guru tu is I don't know if you terklik. It's actually myself. Terklik pula. Terklik. Tahu kenapa aku? Kenapa apa perantaraan? Ya. So mungkin ya, kalau untuk mengguide macam kalau kan gurunya mungkin dari my side belum level sana. So kemungkinan besar untuk mencapai goals yang you target, mungkin bersama-sama itu mungkin boleh. Tapi sebagai guru mungkin belum layak kali lah. Untuk sama-sama boleh kali. You InsyaAllah. also you also want to do that? Of course. So ani yang ilmu ani harta yang dimaukan. Exactly. This is the real harta yang no one ada satu pun boleh kalahkan lah. Alhamdulillah. Pasal my goal is 1 per month lah. Wow. So insyaAllah atas sebab yang nice tu. Ya, pasal ada Mufti Meng cakap kalau kita ni berniat untuk menjadi hafiz, disabot barang baik lah, dapatlah, dapat my dad was an hafiz. So, amin. Kalau kita ni berniat untuk jadi hafiz, and then kita ni komitmen, istiqamah macam kita ni mau sebulanan ni 1 juz ataupun setengah juz ataupun quarter juz saja. And then bulan ke-10, bulan ke-4, kalau quarter juz, bulan ke-4 kita ni sudah dapat 1 juz. Correct. Bulan ke-4 meninggal tu kita ni. But we will be resurrected as hafiz, because innamal a'malu binniyat. So benefit of hafiz itu pasal memang terasa lah jua macam dulu masa ani terus terang ani cerita yang benar. I dread, aku paling kunda suka aku masuk sekolah Arab. Pasal bagi aku, unlike you, baik lagi ke kupu, baik lagi jadi guru, jadi. And now what you doing, you're using your ilmu tu untuk like walaupun Indah jadi guru di apa tu segmen kerajaan lagi, tapi you still using your ilmu tu as guru. Mi apa? Macam habis dari sekolah Arab, Unistas tahun setengah berhenti nada lagi pakai So during hard times, I always dread. I was like, apa tu gunanya aku masuk sekolah Arab ni? Even though I know myself dalam hati memang tahu ada juga gunanya, bro. Macam myself sendiri ada juga gunanya, bro. Memang dah kau tahu hukum, dah contoh kan, dah kau tahu membaca. Tapi selalu dicakap-cakapkan. But now baru aku terasa gunanya benar sekolah Arab tu. Yes, even sorry. Teruskan. Even though bukan sekolah Arab, even though siapa yang belajar agama sampai darjah 6, ya kan, kalau you realize kanak-kanak dididik, kamu exam agama SSRU bukan untuk exam sahaja, untuk tetapi hidup, untuk hidup. Ya, true. Terus lagi. Terus. Yeah, so now sudah aku start menghafal lah tu. Kan orang banyak, alhamdulillah banyak lah, like yourself, Ustaz Nashid, my cousin Wafri, membagi tahu bang,
menghafal tak pakai tafsir bang. Kadang-kadang ayat itu langsung kita ni pernah membaca. Tapi pasal aku tahu Arab dan aku baca tafsir, menghafal pun jadi senang. Pasal we know the words itu lah. Maksudnya apa? Yeah. So now I'm seeing okay. Macam myself and like the malaikat are talking to me. Now you see what's the use kan? Kau masuk sekolah Arab dulu, itu gunanya ni. Kau dah tahu apa? 10 years ago kau dah tahu apa? Itu how it's all about difahamkan. Macam mana difahamkan kepada masyarakat ataupun pelajar dan sebagainya, how kita ni memahami diorang. Kamu belajar ni, biasa standard tadi akan cakap, even though myself sendiri kadang-kadang, kamu belajar ni bukan untuk exam. Wah, kena biasa cakap macam tu. Tapi sebenarnya how kan memahamkan anak-anak ni, memang ni bukan untuk exam lah, tapi is a long term. Macam mana akan memahami diorang. This is the things, masa mengajar, itah waktunya kita ni beritahu apa impactnya benar-benar untuk kehidupan tani. Dalam kelas, I will say like this every time balik-balik. Then, I will practically buat. Macam mana boleh ia benar-benar berguna untuk diri kita ni. Standard. Masya Allah. Yes, standard. Kebanyakan I will Tarus beritahu. Okay, mula-mula ia belum hafal. Ya cuba. Sekali sudah tu, let's say surah Al-Falaq lah. Al-Falaq ni standard, ramai orang masih confused. Al-Falaq, right? Orang akan confuse lalu. Dengan? Ayatnya confused tu selalu. Ayat 3, 4. You mean kalau orang baru-baru menghafal lah. Ayat baru-baru menghafal. Kanak-kanak. Even tu dewasa pun ada yang masih confusing. Tapi di sanalah menghafal. Tapi sudah durang hafal. Macam dah lagi payah ingau apa. Dan I ask them lah. So macam mana? Tahu sudah apa surah Al-Falaq kan? Tahu sudah berapa ayat kan? So senang kan? So you will use this one sampai bila-bila. Yes, that's true. Yes, so that's the thing how I teach the kids. And then I teach every kids, durang hafal, dan aku tanya lagi, macam mana akan mendalam dengan Al-Quran, dengan lebih cinta pada Al-Quran. Bukan saja hafal, bukan saja pandai membaca, bukan saja tahu tajwid, tetapi aku tanya, okay, Yasin muka surat berapa? Tahu lah. Mula-mula dah tahu kepada tahu. Yasin muka surat berapa? 440 kan, Ros? Yes, Masya Allah. Ayat berapa ayat? Ayat Allah alam lah. So this is the thing. 83 ayat. And then I ask dorang lagi, surah Al-Rahman muka surat berapa? How we went to in love with Al-Quran. Surah Al-Fatihah ada berapa ayat? Memang you tahu kan? Surah Al-Fatihah. We in love lagi. Tadi hafal tapi in love lah. How we went to in love. Oh, aku tahu lah muka surat tadi. The kids every time mula-mula memang selalu lupa. Turang akan kadang-kadang sambil lewas itu mula-mula. Sekali aku tanya everyday 2, 3, 4. Kejap cigu hanya mencek. Aku biarkan saja dulu. Tapi lepas itu sudah terbiasa. Okay, muka surat berapa? 440 cigu. Masya Allah, Alhamdulillah. Berapa ayat? Mereka jawab. Surah Al-Waqiah muka surat berapa? Al-Mulk muka surat berapa? Mereka boleh jawab. This is the thing, how you love with Al-Quran. Bukan siapa yang membaca, tapi you in love. How make it in love, Yeah. And I think I don't know, macam kadang kita ni, ini is one of my things that I always kejar lah. I am entrepreneurial lah. Macam I have a business mind and for some reason macam kadang-kadang barang-barang cuma tu payah akan dikejar. But macam tadi pagi menunggu sembahyang Jumaat apa tu, sit down baca tafsir apa 2-3 ayat masuk. Kalau akan membuat barang macam bisnes payah bah. I think macam entah macam it's so easy bah. You know what is required by Allah tu. Macam kita ni boleh do that and do everything else bah. Yes. Sedangkan tadi apa? You baca surah apa tadi? Yang mana ni? Yang mana? Tadi Al-Baqarah. Al-Baqarah. Tadi di mana? Di rumah menunggu sembahyang Jumaat. And then you boleh membaca tadi. So let's say itu yang kita ni set. Tetapi what if kita ni jadikan something yang positif, Allah yang bagi peluang. Yalah, Masya Allah. So that's the things. Allah bagi kita ni peluang. Allah bagi kita ni pegang Al-Quran. Masya Allah. Wow, sayangnya Allah kan kita ni. Can I just I don't know if I shared this with my podcast people in the past, but I want to share it again lah. Mungkin orang yang mau mendengar pasal ni mau cerita lah. Alhamdulillah for me macam I am blessed lah ni orang macam I am aware of hukum akam apa. Tapi there's always one thing missing in my life. Yeah, what's it? Aku cakap aku buat ni. Aku buat ni. Yes. Buat ni. Tapi dah ada baca Quran. So macam sometimes awal-awal aku set saja macam okay,
sekarang lepas sembahyang aku baca 2-3 ayat lah. Yes. Ataupun satu muka surat dalam apps saja. Yep. Tapi macam indah ada istiqamah bah. Macam kadang-kadang ingat kok, kadang-kadang lupa kok. So aku cakap lah arahnya, aku doa arahnya. Ya Allah, give me ways lah. Give me ways. Ini untuk mempendekkan cerita saja. Because cerita ni balik-balik sudah. Allah punya jalan, bah, kalau kau mau jalan, become a hafiz. Masya-Allah. Tiap hari kau akan pegang Quran tu ya. Allah. So macam sometimes Tani dia sadar wah Allah sudah makbulkan doa Tani wah. Most of the things that is makbul dalam my life, yang aku berdoa like 3 weeks ago or 3 years ago, aku masih doa pasal Tani rutinkan doa tu. Tapi aku dah sadar, sudah je Allah makbulkan ni. Allah Akbar. Macam ya Allah. Istiqamah tu. Ya, tapi yang paling got to me is Quran ni lah. Pasal I do believe that it's by invite only. Kalau kita ni mau, Allah akan bukakan jalan, carikan jalan, cari alasan dulu kita ni. Macam dulu, I just use my father's name tu as my last name. Kira untuk tribute to him lah. Pasal my father ni dulu mula ni teruskan nyorang keluhan lah sedikit. Ada orang indah memanggil dia Al-Hafiz. Pasal dia payah cerita kenapa lah. Dia payah cerita kenapa. Tapi dulu ada je orang mendefendkan niya. Mana boleh kamu cakap macam tu nya? Pasal title Al-Hafiz satu Sultan membegitunya. So ada kadang-kadang kalau orang-orangnya yang membagi jemputan orang mula dulu sengaja tu dilangkannya Al-Hafiz satu. And I'm sampai masa ni aku dah suka lah orang tu. Saya beritahu siapa lah. Yes. Tapi just to give him tribute, instead of using his real name, I use his gelaran atua untuk mengambil berkat. Yes. Tapi sebenarnya I'm using that name as my own doa wah. Amin insyaAllah. Yeah, so macam now it's coming back to me. Macam ya Allah, you know, Ani sudah doa wah. It's just now you kabulkan my doa saja. This is too deep guys. I don't know if I'm gonna include this, but insyaAllah I will include it. Yeah, but yeah. You know, it's not just your doa. I think doa your mula. Because the doa, you punya doa, alhamdulillah, pengalaman hidup you jalani, at the end this is the right time. Kata Allah. Yeah. Padahal kita terus terang indah dak. Aku mau. Indah aku mau. Pasal I don't know, just looking at my dad dulu, to be honest macam bukan pula aku nak mau baca Quran, tapi ya caranya memelihara Quran tu memang payah lah. Pasal menghafal Quran senang, memelihara yang payah. Yes, menghafal senang. Mengingat dia tu bah. Senang terlupa kan. Terlupa. So ia mengulang tu for me macam it's not something that I want to do lah. It's not that I don't want to read Quran tu. Tapi kalau maybe kalau aku baca Quran maybe lepas sembahyang ke ataupun ada masa-masanya. Tapi dengan melihat dia punya tu macam now I'm doing the same thing. Yeah, so tapi macam aku macam ada riak lah sikit. Tapi only to my dad lah. Only to my dad. Kira macam this internal competition I had with him. So macam aku macam aku cakap dengan my dad yang sudah meninggal lah tu kalau kerana macam gila pulang ni. Macam aku cakap arahnya dulu babah macam ni. Tapi aku younger than you and doing the same thing. So macam tu lah. Tapi I think yeah younger pulang lagi when he started. Masya-Allah. Itu ya one of my kesal lah John, dia pernah bertanya macam mana. Yeah, so now I really want to agak pin katib because dia menghafal semua pin katib kan dulu. Macam mana caranya tu? Kadang Allah sengaja tu lalukan dia. Pin katib lalu belakang macam kan menyuruh bertanya wah. Just tanyakan saja. InsyaAllah one day memang InsyaAllah. one fine day terbuka ya saja. Selalu ya berlintas. Kalau yang dia bertugas pin katib di Jamek. Tapi ya kan sembahyang juga kan tu di Jamek kan. Lalu di belakang ni macam ya Allah kan bertanya macam you know macam mana. Pasal for me yang siok pasal ni Hafiz ni kalau bertanya orang yang sudah mengalami siok lah minta dorang punya tips. Ya, macam mana dorang ngapal, cara menjaga dan sebagainya. Ya. Tadi menghafal simple surah pendek-pendek pun sudah tenang ya. Apalagi kalau tadi menghafal semua kan ketenangan itu kan hadir lah. Ya. Satu kata ini mungkin antara lain tadi macam mana boleh kita ni stress pressure apa, kita ni tinggalkan apa yang sepatutnya menghafal Al-Quran. I think kalau for me
mustahil hidup ni stres Hai, mustahil. Innallaha iza ahabba abdan ibtalah. Makinnya sayang, makinnya uji. So mustahil stress. Mustahil. So, kadang-kadang stres itu pun nikmat. Ya. Nikmat untuk kita ni mengampiri diri kita niranya kepada Allah. Jadi, yalah, kalau for me Quran ni is one of my orang penolong lah. Penolong dan lah. semua sekali. So that's why kalau semua sekali kita ni faham macam mana akan dekat dengan Al-Quran dengan cara yang sesuai, InsyaAllah semua kita ni akan sukses, kita ni berjaya. Contoh, kita ni akan tolong menolong. Sebab apa? Kita ni pegang Al-Quran satu. Semua kita ni akan bersatu, berjumpa. Sebab apa? Kita ni menuju arah Allah tu, Al-Quran tu. So apapun isu terjadi, terjadi isu, cari jalan penyelesaian. Yes. Ini terjadi, cari lagi something macam mana solutionnya dan sebagainya. So itulah kalau Al-Quran itu tapi itu tu macam mana caranya untuk kita ni in love, dekat, siok dengan Al-Quran ni dengan ilmu yang sebaiknya lah. Ya, pelan-pelan lah belajar lah. Namanya orang baby yang baru lahir lagi merangkak, dia terus berjalan, dia terus ketawa. So ia akan belajar pelan-pelan. Orang akan dekat dengan Al-Quran pun perlahan-lahan. InsyaAllah itulah untuk mendekatkan diri itu dengan Allah lagi, membagi keberkatan dan keredaannya, InsyaAllah. Wow, banyak share ini. Allahu Akbar. I think this is part of the reason why I invited you, Joa, because I'm just waiting for the right person Allahu Akbar to tell people about my journey. Macam I mean I've told my obviously family beritahu pulang, tapi orang dah aku beritahu lah pasal aku nemu timbul riak lah. Tapi I think why I'm announcing it in this podcast is itulah for me, kalau kamu ada niat, buat saja. Because like I said tadi, lupa menyambung cerita tu. Niat itu memang ada sudah. Terbuka sudah hati kan jadi hafiz atau. Tapi I said to myself, next year tu saja. Allah Akbar. Next year tu saja. Tapi sudah melihat yang Mufti Meng cakap, if you die today and you only have one juz nya sekirakannya. Tapi istiqamah lah tu you will be resurrected as hafiz, insyaAllah. So that's how dapat dididik kepada ada pengalaman itu, dan dididik lagi kepada anak. Iyalah. Sebab indah sepatutnya macam maybe kalau kanak-kanak satu ayat seminggu ke apakah. Penting kan ni istiqamah. Kanak-kanak sebenarnya cepat ngapalkan. Anakku pandai Qul Allah, anakku pandai macam-macam surah, tapi nama melihatkan aku lah. Di sekolah mau ya. Ada caranya betul supaya membaca macam mana psikologinya. Boleh belajar. Aku dah belajar psikologi dulu. Ya, mungkin InsyaAllah one day you can treat channel you make the kids want to baca. Kadang-kadang dengan pujian pulang saya tahu. Apa ni kadang-kadang ditanya saja indirectly. Kadang-kadang indirectly ia akan mau membaca. Kalau tak direct, cuba baca surah ni. Malu dia. Indirect. You should try indirectly. Kerana indirectly ni biasalah. Kalau anak lelaki kita especially, lelaki sama lelaki, memang ego lain macam. Tetapi kalau indirectly, anak tu akan bangga. So kadang-kadang dengan pujian kepada anak, menjadikan sesuatu anak tu terasa, my parents are caring about me. My parent trust akunya. So itu yang paling mahal. Trust kepada anak ataupun ibu bapa, something yang mahal tu. So wow, aku should cubalah, So that's the things lah kalau kepada anak. Kalau anak perempuan, senang sikit. Pasal anak perempuan ni sikit kadang pujian mau yang baca dia. This is antara macam mana kalau kita mendidik kepada anak lelaki, anak perempuan. Belum ada anak perempuan lagi. InsyaAllah rezeki nanti. Tak apa-apa, anak lelaki dulu nanti boleh menjaga yang perempuan, insyaAllah. So itulah antara mungkin berkat Al-Quran turun daripada your dad, and kepada yourself, and kepada your anak dan your keluarga, your sekeliling lagi. Yes. I think for me itu tu masa itu memberitahu adik-beradik memberitahu ipar macam awkward lah sikit. Macam dalam hatiku faham kayak ni apa yang aku cakapkan tadi. Pasal I'm just telling them, like I failed you guys as a big brother di dunia ni. So macam let me redeem myself di akhirat nanti. Allahu Akbar. That's why tapi aku dah tahu lah macam faham kan orang. Faham kita apa maksudnya. Itu faham kita. Tapi lah macam tu lah. For me macam
di dunia ni, ya Allah, banyak dugaan. Kadang-kadang kita ni ego apa. So I said that to my siblings. Apa kan I said, I haven't been a good big brother to kamu. So let me make it up to you. You know, kalau Ani dapat menolong kamu juga untuk masuk syurga apa. Bermanfaat, Ya. Ini buat something manfaat kepada masyarakat dan lebih khusus kepada keluarga kita ni. Ya, sebaik-baik manusia adalah yang baik kepada ahli keluarganya. So itu antara apa yang perlu dibuat. Tapi itu tu macam mana kita ni kan berkongsi nanti kepada masyarakat supaya diorang faham. Tetapi I think payah. Memang payah. Ya, payahlah. Especially aku lagi masa ni, orang kan mempertikaikan everything that I do. Aku ketawa salah. So sebab manusia kita ni semua sekali tidak akan pernah puas dengan apa yang kita ni buat, dan tidak akan pernah faham je apa sebenarnya our real intention. Apa lebih-lebih lagi pada benda yang bermanfaat, baik untuk akhirat ni. Kalau akan dia beritahu, tidak akan dapat faham. Tetapi yang hanya faham adalah Allah. Yeah, I think what we can do is just keep on trying, keep on making stuff like this, and insyaAllah pelan-pelan orang akan faham. I'm not macam kalau orang non-Muslim melihat ni, I'm not trying to mempush orang untuk masuk Islam. No, I want you to understand us. I want ada macam toleransi, tolerate between kita ni non-Muslim sama Muslim. Bukannya akan, you know, I think di Brunei alhamdulillah pulang macam the non-Muslim are very tolerant towards us. Maksudku kalau orang non-Muslim macam yang sekolah di kerajaan, orang masuk sekolah agama apa, and they're very good at it. Alhamdulillah. Macam saying kalau orang yang macam indah tahu pasal Islam, I'm trying to macam make them understand saja. Ya, insyaAllah buat macam mana betul tadi kan berkongsi silaturahim lah. Apa sebenarnya daily life, kehidupan dalam dunia ni dengan cara Islam sebenarnya sudah mendidik kita ni untuk memahami, menghadapi kepelbagaian dalam kehidupan. I think kalau macam orang masih macam ada macam apa non-Muslim lah, especially kalau macam ada rasa macam lain macam towards Islam ni, cuba kamu grab Quran yang ada tafsir dalam bahasa kamu lah. Grab a Quran that has the tafsir in your language lah, and then try to just read saja. You know, you're not converting or anything. I don't think ada syahadah kan dalam Quran. No. Yang pentingnya just baca lah, you know. And then if you can compare to other kitab, compare that. And I think yang ada dengar yang meninggal baru ni Irish singer, siapa namanya? Siapa artis kah? Sinead O'Connor. So basically she grew up as an atheist. I think kalau salah sorry. They grow up learning the different religion kan. Pasal ia ada macam towards Islam, di Islam last kali study lah. Okay. Yang lain kita lain di studinya dulu. Sudah yang baca kitab atau baru ia baca sedikit, she realized I had been a Muslim all my life and I didn't even realize it. Pas saya baca, I am home. Yes. Well, the word revert, it refers to the idea that if you were to study the Quran, you would realize that you were a Muslim all your life and you didn't realize it. It's just waiting to happen to you. That's what happened to me. Yeah. So I grew up, I'm 52, I grew up in a very different Ireland to the one that exists now, and it was a very oppressed country, religiously speaking. And everybody was miserable. Nobody was getting any joy in God. And whatever the church were teaching, and they weren't happy either, whatever they were telling you God said, I thought, well, it makes no sense because everybody's miserable. So I started reading the scriptures when I was a very young child. And then I started studying scriptures from different religions, trying to find, the truth about God as such. And I left Islam until last, and I never thought I would join a religion. I left Islam till last because I had so much prejudice about Islam, Yes. And then when I started reading, and I read just chapter 2 alone of the Quran, I realized, oh my God, I'm home. I've been a Muslim all my life and I didn't realize it. It's a way of thinking, Islam. Yes. You could almost be a Muslim without actually officially being a Muslim. It's a headset. A Muslim is only a person who believes that nothing in the universe should be worshipped except God.
So you've embraced it in all its totality, I suppose you could say it. And I mean, you know, Yeah. just to be whatever, but like in the same way that I would have embraced Christianity, there's things I like and things I don't like, and you know, things I identify with and things I don't identify with. Do you know what I mean? But I really felt like, oh my God, I'm home. Yeah. And it does say in the scripture there that it, like the reason why I liked it too is that the Quran, its reason for existing is to confirm all previous scripture. Yeah. And to complain that scripture has been tampered with. And that's when I was like, holy God, I'm home. Because when I was a kid, they were tampering with the scriptures. They're telling you God hates you. Yeah, so ia meninggal masa ni sudah. Baru recently Al-Fatihah to her. Alhamdulillah. Yeah, it's very antam melihat orang macam ni macam masya-Allah lah. Yeah, just the things macam let's say ada yang di luar negeri So macam kalau dalam negeri kita ni di kelompok masyarakat kita ni kan, so macam mana kita ni mau berjaya istilahnya. Kita ni mau berjaya di dunia dan di akhirat. So yang kita ni kan lihat lagi macam mana kita ni kan berkongsi pada masyarakat, dan paling dekat is keluarga kita ni macam mana. So melalui dengan tadi katanya melalui kehidupannya tu ia macam Islam sudah kan. So itu apa yang kita ni buat, apa yang kita ni jalani dengan cara Islam akan menyebabkan semua sekali kita ni akan feel something tenang lah kali ya. So kalau kita ni ikut cara Islam yang hidup Islam tu memang kita ni akan tenang wah. Yeah. So genya macam mana caranya cara tanikan kaedah menyampaikan dengan cara yang sesuai, membagi orang faham ni kena senang tetapi macam mana cara untuk orang suka, orang mau, because of bukan kata ni, because of inilah Islam ajarkan. Inilah yang Allah mau amanahkan, dan inilah yang Rasulullah ajarkan. Macam mana dengan kita ni praktikalkan barangan ni? Macam mana perlu tani buat? Kalau bukan tani siapa lagi kan? Dan kita ni kan tunggu orang lain, bangsa lain dan sebagainya. Dan I don't know siapa lagi. Yang penting is kita ni rumah kita ni dulu nah. Di rumah kita ni kita ni cuba bangkitkan kekuatan. Ini bukan pulang rumah ni. Bukan. I mean rumah kita ni di masyarakat kita di sini. Rumah kita ni. So generasi kita ni banyak memerlukan sokongan, memerlukan guideline, memerlukan support moral untuk kita ni trust. Anita yang membantu kita ni untuk menghadapi hidup di dunia ni, which is Al-Quran dan sunnahnya. Macam mana menyampaikan kepada masyarakat ni supaya faham. Sebab kalau kita ni tanya, dorang tahu ini dorang ingaukan cukup duit ke, dah cukup duit kah? That's the things lah. Yang penting kalau kita ni sudah membagi kefahaman kepada masyarakat, especially anak-anak, InsyaAllah kita ni pun nyaman rasa tenang. Apa baik di rumah sebenarnya kan, dengan bercucuk tanam, dengan rezeki di laut, membuat sesuatu pertukangan dan sebagainya, tu sudah menjana pendapatan. Tani boleh makan hasil kita ni, dan semua tu dengan tanpa memerlukan kapital yang besar. Menanam sayur, betul cucuk tanam tah kamu, dan lepas satu ada rezeki makan, bersedekah makin banyak, ada kayu dan sebagainya, di reuse, recycle. Dibuat dapat jadikan something. So banyak lah sebenarnya kan. So tapi kita ni fokus kepada make money. But macam mana kan sebenarnya duit tadi penting kah sampai tahap duit dulu baru aku percaya kau? Dah. Why? Bukan pasal kita ni sesama manusia perlu respect each other, ada akhlak sesama sendiri. Allah bagi keberkatan tani untuk mendapat rezeki. So that's the words of silaturahim. Yeah. I don't know if everyone watching this masuk ke Indah, but I hope a good percentage of people watching this, listening to this, masuklah arah kamu just sedikit sebanyak apa yang kami dapat fahamkan melalui perjalanan hidup kami. I mean, my friend Ani Indah kan membuat apa yang dia buat masa ni. In fact, all this concept would not have happened to him if something didn't happen to him. Ada benih sebenarnya, and same to me. Whatever I shared to you atau
is Allah's calling betul. Allah invite kamu untuk berbuat something cuma tu. Ya, mudah-mudahan asbab Allah membagi masyarakat yang memerlukan sokongan mendengar apa yang kita ni kongsikan. InsyaAllah. Sebab Allah membagi diorang melihat barang ini, mendengar perkongsian kita ni sebagai saudara, sesama saudara. InsyaAllah kalau Allah bagi jalan, Allah akan bagi diorang apa saja. Mudah-mudahan Allah bagi aku ilham untuk membuat title video ni supaya dapat menarik orang punya anulah. Dengan ada title yang Allah bagi waktu dan dapat membantu kepelbagaian masyarakat di luar InsyaAllah, sana. InsyaAllah. You know, so that's this thing yang what we learn everything ni sebenarnya perlu dikongsikan pada masyarakat. Perlu, yes. Macam mana akan menghadapi masalah, macam mana menghadapi rezeki yang Allah bagi dengan melimpah ruah, macam mana menghadapi nikmat Allah bagi mata, telinga, hidung, tangan, ni semua ni. Macam mana kan? Apa kan? Allah bagi sudah je istilahnya ni. This is the capital we have. So kenapa kamu akan berusaha untuk mendapatkan sesuatu rezeki di dunia ni yang Allah sudah janjikan? Macam mana? So usaha. Dengan usaha Allah bagi sesuatu. Ya, insyaAllah. Ya, kita ni jangan lupakan apa yang Allah dan ni jangan lupa Allah lah. Yang pentingnya simpelnya mungkin macam mana tu perkataannya lah. Simpelnya kita ni boleh lupakan ex kita ni, tapi jangan lupa siapa mencipta ex kita ni. Allahu Akbar. Astagfirullah. Ya, tapi kita ni akan ingat Allah lah sebenarnya. Simpelnya. Ya, simple tadi. Sentiasa ingat Allah. I think ya Allah, Masya Allah, Subhanallah. Anda pasal kan masa ni I'm a bit under fire on fire sekian under fire under kalau aku ni English corrupted je ni. Ada waktunya lah. Masa ni kena sedikit hangat diserang sedikit. Aku kadang takut ada orang bercakap ya cakap pasal ni supaya supaya cool down ni. Bukan atau kalau kamu cakap macam tu dan atau kamu punya pasal lah. Like people who know me know I've always been like this. Yeah. Itu kadang-kadang itu tercemannya kalau kita ni ibarat macam mana tu? Macam ni. Orang dah tahu intention kita ni baik ke buruk, tetapi Allah tahu intention kita ni. Itu tah manusia. Kita ni akan sentiasa melihat orang ni macam ni, kita ni akan judge ya sekian. Tapi kata ni dah tahu rupanya walaupun keadaannya sekian macam ni, contohnya nampak orang istilahnya nada macam kan ke masjid usulnya, nadakan orang baik usulnya, nampak anulah kejahatan istilahnya, tetapi rupa-rupanya lebih baik daripada lebih baik kita ni. Satu kesalahan yang kita ni mesti avoid, thinking orang dalam bilik itu lebih baik dari kita ni. Jangan thinking kita ni lebih baik daripada orang itu. Jangan. Kita ni mesti fikir orang itu lebih baik daripada kita ni. Just saying, ada cerita ni. Ini cerita benar. I know this person. Lepas dia mention siapa, lepas mention di mana. But like you said, nada usulkan ke masjid, bersuara pendek. Pernah sekali tu I saw him I saw this person Maghrib Isya tu macam dia turun naik, dia stay in one place faham kan? Maghrib tu dia punya waktunya singkat pendek saja. But this is a big but. Wow. I know for a fact this person setiap subuh ke masjid. So I was like, ya Allah, ini timeku dulu jahil lah. Timenya orang kan mengucap orang nanya. Tapi Allah bukakan pengetahuan this person is better than you. Masya Allah. Ya ke masjid setiap subuh. Pasal mungkin hari zuhur, asar, keraja. Dia dapat kan. Jadi punya istiqamah aku tahu macam mana atau dapat aku cerita dapat aku cerita. Tapi yang penting confirm ya ke masjid setiap subuh, setiap hari. Aku tahu confirm istiqamah. Konsisten imannya kan iman itu tadi anda boleh petikkan iman kita ni macam mana, iman orang ni macam mana anda boleh
Mungkin imannya kurang sedikit, tapi that doesn't mean you are better than him. No. Yes. Tadi dia boleh petikaikan. Yes. Mungkin ada sebab-sebab tersendiri kenapa episode pendek apa kan. Seluarnya habis kah? Seluarnya seluar panjangnya untuk kerja saja kah? Atau ke masjid kah? Maka belum sasahnya tinggal pendeknya. Itu boleh. Tadi itu terbatas saja. Sip ya samdusa. Terbatasnya. That's the thing itu yang praktik perlu dipraktikalkan. Perlu dipraktikalkan. Saat kita ni diuji dengan assume ataupun memikirkan orang ini jahatnya, saat itu kita ni perlu fikirkan kebaikannya. So practical lah that's the things yang way of Islam, cara Islam juga dia menyuruh kita ni berburuk sangka, tetapi berbaik sangka lah. Macam mana caranya? Tahu pasal dia siapa, apa baiknya, apa dibuatnya dan sebagainya. I think dengan adanya cuma tu kita akan tenang. Tapi macam mana dengan boleh tani tenang semuanya? Itu tu, tani pegang Quran, tani baca Al-Quran, tani amalkan apa yang dibacakan, insya-Allah automatic dah akan ada buruk sangka. Ya, ni dalam Quran tu ada all you have believed, avoid much negative assumption. Indeed some assumption is sin, and do not spy or backbite each other. Would one of you like to eat the flesh of his own brother? When that you would detest it, and fear Allah. Indeed Allah is accepting of repentance and merciful. Surah ke-9 surah ke-49 ayat 12. So ada banyak kan pengajaran, peringatan dan masya-Allah. Banyaklah motivation dan sebagainya dalam Al-Quran. Cakap pasal Andrew Tate pun dah sempat hari ni. Dapatlah tu save it for some other day. Ada tak sebab tu? Ada tak? Allah yang membantu kita ni untuk mengatakan yang lebih baik. Bercakap yang baik-baik. Mana tahu insya-Allah aturan Allah. Untuk ia ada sebabnya, intentionnya sendiri. Ya Allah. Bukan sebenarnya kita ni mau cakap apa. Masa sudah tidak Allah banyak Allah yang menyuruh kita ni bercakap. Masya Allah. I would have talked about him if we have not. Ya, tapi again, thank you so much for coming to my show. Ya Allah. Macam every time you come, macam bertambah my ilmu tu. That's why I like to have you. Sama-sama. And paling ku suka like for you. Like I call you, and to you macam tu panggilan Allah bah to you. Allahu Akbar, ya Allah. And then you just say yes. Allah. Yeah, so, I looking for that one pelang pasal I know we will talk about something kebaikan, yes, manfaat. Yes. Sama I think is all about like aku pegang barang ni sebenarnya cuma ni. It's not because of aku ada masa atau indah. It's all about how we make time. Ya. Allah yang bagi kita ni masa tu lah. Allah yang bagi masa. So alhamdulillah dengan aturan Allah tadi I can come here. So I manage class tadi sekejap. Oh, you class tadi, masya Allah. Oh yeah. No. It's because ada my tujuan. Alhamdulillah ada a very good educators juga yang tolong cover. So coverkan aku the classes dulu. Dan alhamdulillah Allah bagi jalan kemari. Masya Allah. So how we make time. So that's itu yang aku pegang lah. Ya, masya So Allah. and how people appreciate ourselves. You know, indah ramai orang dapat appreciate kata ni. Yeah, I think with you, I like the fact that you don't look like an ustaz Atullah. Alhamdulillah. Pasal I'm not saying that in a bad way lah. Macam we need more people yang macam kalau dapatan nanti aku jadi ustaz tapi bercap-cap macam mana. InsyaAllah, of course. Yalah, supaya orang macam awal, supaya orang tapi di Indonesia ada je ustaz dan Islam bercap. Tahu? Ya. Dan Islam yang bercap belakang tahu. Yang handsome. Jarang aku ngecap orang handsome mana. Awal benar je. Ya. Pasal tadi kali keempat kan makin handsome ni. Yeah, so Okay. insyaAllah lah hopefully with ustaz di Indonesia tu dapat je podcast lah sama dorang. Amin. Mungkin kalau buat podcast sama dorang like you ni kali. Dan macam banyak orang akan dikongsikan, share dikongsikan dan mencari sesuatu yang baik lah. Ya. Sesuatu yang Again baik. guys, bukannya riak, bukannya kan lari dari masalah, bukannya macam masa ni kan I'm on fire, under fire. Apa tu under fire kan? Under fire kan? I'm under fire. Firework lah. Firework lah. Bukan kan lari dari masalah. I could care less about the problem because like I said in my previous video, everything I'm doing for Allah. If Allah is happy, I'm happy. If you guys are not happy, complain to him lah. I tell him to change me, something like that. But if I'm doing what I'm doing atau and I believe that aku ndak menyakiti siapa, then yalah,
And I berterima kasih juga ada orang menegur. And I take note lah juga teguran-teguran orang tu apa. Tapi itu tu jangan judge orang just because you think that itu yang orang tu masukkan. Tapi sebenarnya kamu udah tahu. Again, tadi surah ke-49 ayat 12, avoid negative assumption. Okay? So that's how mungkin antara lain lah kita ambil iktibar dan pengajaran kan. Macam mana kita ni kan berkembang, macam mana kita ni kan berjaya. Di sini sudah kita ni menghukum, menjudge manusia. Sudah kita ni berada di luar negeri, kita ni jadi orang yang kecil, orang yang damai. So macam mana kita ni kan berjaya sebagai especially bangsa Melayu. Kalau kita ni indah sama-sama menyatukan kita ni as a bangsa Melayu, orang Islam, dan antara lain kita ni akan memperjuangkan bangsa kita ni. Kalau bukan kita ni, siapa lagi? Yes, bangsa lain memajukan bangsanya. Kita ni menjatuhkan sesama kita ni. Tani menjatuhkan sesama kita ni dan memajukan bangsa orang terbelang. Bangsa orang maju. Kata ni macam mana? Dan disalahkan anak-anak generasi baru. Cuba tak angkat macam people like him. Banyak juga orang-orang hebat di Brunei ni. People make mistake. Because of the mistake tak kata ni sama-sama berjaya. Ujian arah kata ni membuat kesilapan. Ujian arah orang yang berilmu, adakah ia akan membantu kata ni ataupun sebaliknya? You know, that's the things lah. Even though we belajar, that's the things. How we, macam kata ni arah anak kata ni wah, salah. Harus tani hukum ya kan, tani ajar ya, kata ni didik ya untuk memahami apa sebenarnya kehidupan ini. So Allahu Akbar. I'm looking forward for you to have one of your own, insyaallah nanti. Nanti datanglah ramai center. Doakan yang baik-baik. InsyaAllah beritahu saja InsyaAllah sebab ada kolaborasi. Tadi buat collaboration line hopefully doakan yang baik-baik sebab mudah-mudahan center itu adalah tempat InsyaAllah sama-sama menimba ilmu dan mendekatkan diri kepada Al-Quran dan cinta pada Al-Quran, especially anak-anak kita ni lah. Walaupun belum ada anak. Alhamdulillah. Okay. Yes, Alhamdulillah, insyaAllah. So Alhamdulillah. Nah, aku pun sekejap. Aku tertekan the quotes dari my screen kah peran. Okay, cuba tak. Life is a journey from Allah to Allah. What does that mean? I don't get what it means. Aku kalau barang-barang yang macam life is a journey from Allah to Allah. Mungkin niat kita ni itu membuat sesuatu untuk Allah dan kita akan jumpa Allah. You know. Lambat. No worries. Even though my English sometimes corrupted, sometimes masih laju. Sometimes educated. Kalau aku lambat. Mungkin lambat. Okay. So Alhamdulillah. So insyaAllah mudah-mudahan you dimurahkan rezeki dan dipermudahkan everything insyaAllah sama-sama. Mudah-mudahan ini asbab untuk kita dapat meneruskan barang-barang yang baik ni lah.